Ntsia na kwv tij na, tus no yog Vas Kub Thoj nyob Toob Tshuaj tus na, yog coj los tso nraug nrog Paj Cawv Yaj tus na yog. Los nyob hauv tshav no no kwv tij na. Vam Kub Thoj tus no, tus nyuj nyob Roob Tshuaj tus no, tus no. Tus no Paj Cawv na, Paj Cawv Yaj tus na kwv tij na. Saib na kwv tij na. Nrau xwb xwb na, tsis nrau tsis hais kiag na kwv tij na. Xav deb me ntsis na, tsis yog kav mab kas tsis pub nyob ze na. Nrau xwb na kwv tij na. Nrau xwb na kwv tij na. Nrau zoo tiag. Nrau zoo tiag na kwv tij na. Paj Cawv Yaj thiab Vam Kub Thoj tus na nyob Roob Tshuaj tham pawg tuaj tiag nrau na. Nrau zoo tiag na. Hnyav yam nkaus lawm. Tus no pluav, tus no pluav thiab tus no tseem siab. Zoo tiag na kwv tij na. Tseem faj na. Ntshai tau tsis hais. Sawv daws. Hnyav yam nkaus tab sis koj tus nrug ces ev na. Yus los nram teb, coj zog tib hnub los txog ntua lawv tsis ib khee mus zaum sab pem toj thiab ces. Nrab qaum tsho ntsev ntsev. Vam Kub Thoj tau tau xoom xaim kiag na kwv tij na. Paj Cawv tus tau yeej na kwv tij na. Paj Cawv Yaj tus na kwv tij na. Tau yeej kiag na. Tsis ua li cas, nyuj txiv nyuj tub xwb ces nrau. Nrau zoo tiag na. Tau swb lawm tus no, tau xoom xaim lawm yog. Tuaj deb tuaj dhau. Nws niaj lawm zog mas nrau dua na kwv tij na. Twb yog nrau lawm zog na kwv tij na. Twb yog nyiam nrau tiag tiag lawm, nyuj tuaj deb no, tuaj roob tshuaj tuaj nyuj no na.